Maharani Kriti Singh Debbarma no East ni Lok Sabha candidate no kwplai khainani bagwi bodol bodol bike tei Tipra Mothani flag twilaiwi nogo nogo kok pilaima kok pilaikha. Ompi Nagar constituency ni Chechua, Sadagor, Sorbong kami rogo thinango Maharani Kriti Singh no kwplai ni slai teibo kwplai khainani naharmung bai salbrumno nogo nogo thangwi kok pilaima thaklailiya. Logi tongo Debsadon Jamatia no karwi kwbangma Tipra Mothani adong rokbo. Belai belai khe hambai, tini 41 Ompi Nagar constitution ni chini Sorbong bisi o door to door tini 41 Ompi Nagar ni YTF song tini door to door khaio Sorbong bisi o. Parani jara bura biriswk tongnai rok buchiya, bahai khe bo Tipra Mothani je symbol bono bahai khe chwng roma sinai, BJP ni symbol no bahai khe ronai. Boni bagwi no chwng bura buri no buchirwi sawani bagwi chwng tini door to door khai. Tini chini 41 Ompi Nagar YTF ni bisingtwi uddog najakmani bisingtwi chwng tini phungni simi 9 ta ni simi 4 ta jora permission najak SDM already chini code of conduct chini obo election committee mane je systematic je rules ni madhyome chwng nawi tini chwng door to door khalimani. Chwng poila khaikha tini 1 June, 1 June no chwng Kopra, Sodagor, omo hai khe guriwi khaimani pore o tini chwng haini hai sarini bwkhao Sorbong bisi, Sorbong bisi o Suksima kami o chwng phai sokphai bwkha. O jaga tongo tini ni door to door rally o nukha na norok, YTF ni district ni president Kartik Jamatia, tei YTF ni block president Raju Debbarma, tei YTF ni chini leader song Sagor, Indro Debbarma, tei chini Tipra Mothani Hemondro, tei Mithun, Tongthok, tei kwbangma chini chairman oro Sorbong bisini chairman bo tongo, tei ukulukno nukha na YTF ni chini leader rok, hwnkhe TWF song tongo. Omo khe puila ang chini Suksima kamini Sorbong bisini je members tongnai rok tini YTF ni Tipra Mothani TWF ni leader songno borokno paiphlaiya belai belai khe hambai. Twmano khe borok chwngno hacharma chwng phaimani no nugwi borok chwngno tini chanani bo kisa jugalwi chwngno mai charwi rwkha chini o khuimani jorao borok chwngno charwmani bagwi belai belai khe hambai. Teibo chini Maharaj no chwng chubachu rwi manthung tei chini Isor mwtai Goriani phanmawi chwng teibo bubagrano chuba kaham khe chubachu rwi manani bagwi borokno ang puila o hambai ma rwo. Twmani khe omono kaisa chwng tini guri laimani chini nahormung kaisa no norok jotono saimani chini Tiprasa ni je hamkhrai ni bagwi chini phaini bwskang Lok Sabha o chini Maharani Kriti Singh Debbarma chini bubagra ni bibi okra bo bachawani thangwi tongo. Twmani hwnmale chini Tiprasa ni je samung homung kwbangma chwng je manthai sokthai tongmano bo chini bagwi sanani bagwi. O jaga confusion chwng chini bura buri rok chwngno proshno khaima tongo. Twmani chwng le raja si, raja no se chwng hamjagwi chwng Tipra Motha se khaio hinkhe, twmani BJP chini no chwng vote rwnai hin borok chwngno swngmani karone. Boni karone chwng tini bura buri boyosko no chwng sani hin chwng ma phaijago tini hai se. Twmani hwnmale chini symbol borok kok ya, chwng BJP no chwng jole ya, Congress no chwng jole ya, CPM no jole ya, chini bubagra bo sawi, even chwng bo sai tongo. Twmani hwnmale chini manthai je Tiprasa ni manthai, chwng si bono chwng mawa nangnai. Hai de ba? Chwng si mawa nangnai. Chini manthai se chwng 75 bosor chwng manthai chwng andolon khailai tongmani. Chwng kebo chwngno rwnai hin asa chwng maya kho. Kebo tabo je India government bai chini bubagra Tipra Motha je agreement accord khaimani, chini accord sign khaimani, oro bising srai srai swijak tongo chini Tiprasa ni je hamkrai ni manthai chwng mansinai tabuk bwskango. Hingke obo borok kok ya, chini symbol borok kok ya, chwng BJP no vote rwi chwng pass khainai. Chini Maharani Kriti Singh Debbarma no chini bagwi bo samung khainai. Bwskangni 1 bosor ni bisingo no ba 6-7 mas ni bisingo no chini manthai je Tiprasa ni manthai manani chwng asa tongo chini bubagra ni bisingtwi. Boni bagwi chwng tini door to door camp, chwng camping khailaibo public rokno buchiya tongnai no chwng bujok sani hin wngkha laijakmani. O jaga chwng responsibility belai kaham ma khai se chwng samani. Jotono swkang buchiya tongmani ni hi Chwng BJP le vote rwya hinwi tongmani, phiyaba chwng salaimani bising joto pal pal tini kosto wngwi chini bwrwi bodol tongo, buma bodol tongo. Borok soho salaimani bisingtwi jotono tini buchwi thangbaikha bura buri rok, boyosko rok. Hinwi gosibaikha. Aswkno hambai jotono. Haikhe tini bwswk poribar rogo hablai khna norok? Chwng tini roni phungni simi prai 100 eba omo hai khe chwng obo chwng koros khaikha tini chwng nok nok guriwi chwng tini salaikha. Hinkhe koita bisi rok wngkhna norok gurilaimani? Tini bisi Seswa bisi, tei nini Gamaisora bisi under, Ompi ni under o Gamaisora bisi o phaijak hinkhe tabuk chini Sorbong bisi o chwng tini phaikha. Omo hai khe hinkhe Kanskok bazar o chwng tini phai twi chwng awareness khai phailaio kok rokno chini bubagrani kok rokno. Hinkhe lukurok le tamo response rikha norokno? Lukurok kaham nwng sao chwngno, actually borok saimaya no chwng si chwng saimano joto tini oro tongnai rok saima khna. Phiya bura boyosko rok biri rok saimaya abo thik no chwng tini hinwi salai borok bai malai kok salaimani pore srai srai saima kha borok actually siya no. Chwng kebono vote rwya chwng raja no se vote rwnai sai tongo. Hinkhe oro jaga no chini leader no ang kobokna muchungo chwng kaham khe bujok ma sanai borokno. Raja no chini, raja chini, BJP bai tabuk alliance wngjak, BJP already gosijak chini manthai rwnai hwnwi gosijak hinkhe chwng BJP no vote rwani kunu chini apoti kwrwi. Chini manthai chwng ma nangnai. Abono twi chwng salaiwi, salaimani karon bisingtwi borok bo sai mankha tini joto. Hinkhe norok tini door to door khailaimani, or jagao norok sudu Tipra Motha simi de khailai naki BJP rok bo tongo norok logi? Actually, tini chini oroni local ni BJP leader rok bo phainai tongmani twmai khe borok tini meeting tongo Omorpur o, boni karon borok attend wngwi manliya. Borok already chwng phone bai salaijak, borok bo chwng bai jogajog tini face to face malai maya phano phone twi already jogajog khaijak, phone o apoti kwrwi. Amne nini sinimung kisa? Ani Debsadon Jamatia, ex sub zonal chairman Ompi ni, tei chini tongo joto oro district ni YTF leader rok omo hai khe tongo joto. Thik ase.